Oqaluttuaq Akamalimmit. Nuummi palaseqaleqqaarmat ukiivinnilu allani suli nalusuugallaramik inoqarpoq Akamalimmik atilik, aalassarissuuvoq piniarluartuullunilu. Ikinnguteqarportaaq illorminik. Taama asaavarput imminnut qimassanatik asaqatigilluartuullutik. Ilaannilu Akamaliip ikinngutaa napparami kiisa toquvoq. Toqummat Akamali aliasungaalerami isumaluttorsuanngorpoq ikinngutaarunnini aliasuutiginermik. Taamalu arnat nalaatsorlutik ernertaartoqanngilersut. Akamalillu nammineq nuliani ernisuitsuummat ikinngunni atsiunneqaranilu sivisuumik ateqanngilermat nulii naalliutsitaringaalerpaa assut anniartillugu putoorutinillu kaportarlugu. Naartuneq erninerlu ajormat illormi atissaanik eqqasunnermik. Kiisamili ilaanni Akamalikkut ukiiviata eqqannguani ernertaartoqarmat Akamali tusarpoq illuni atsiukkaat. Erniinnaq tikeraarpoq naalungiarsuk illormi atia takujartorlugu. Takuamiullu nuannaarnermik sininnerluunniit sapilerpoq. Taamalu sininngilaq ullut tallimat, unnussallu tallimat Akamali angerlarami nunaminut. Kiisami ullut arfinilissaanni sinilerpoq. Sinilerami sinnattulerpoq itertutut ilerluni. Takulerpaalu illup saamiata tungaanut aggersoq isigalugu takkiga igalaamut itsuarluni torlorpoq ima: Akamali, ningeriarinngooq, usulissuarooq aaveerarsuaqaaq. Akamalik tuavitsariarami erniinnaq malillugu anivoq imminik qaaqqusisoq malillugu. Tassannga Akamali arpalluni aallarpoq arnaq qaaqqusisi malillugu angujumagaluarlugu. Kisiannili anguneq ajorlugu. Taamaattoq nakimajunnaarlugu malilerpaa narsarsuaq atorlugu. Sivisunermik imavissuartut ittoq. Taama ingerlallutik malugilerpaa soorlu qaffariartortoq qaammariartorlunilu. Tamaani ingerlallutik takulerpai siunermini sisugarsuit sisoortut unissanatik. Kuugaartutut ittut portusoorsuullutillu. Isumavoq taava: Uanga tamakku ajunnguassavakka. Tikilerlugit arnap taassuma siulersortup arpalluni qaaqquai. Akamalillu taamattaaq qaqigamigit aamma narsarsuarmi takulerpai inuppassuit arsartut aarrup niaqua arsaralugu. Akamalip tamakku takugamigit kajungeringaarpai. Kisiannili arnap taassuma siulersortimi nukingersormani orninneq saperpai massa qaaqqugaluaraanni ilageqqullutik. Tamakku Akamalip misilikkamigit ilaat ilisarai, ilaallu ilisarinagit. Tamakku pillugit Akamali tupigusungaarpoq inuit takusami ilaat qangarsuarli toqusimasut maanna qiilallutik angalasut takugamigit. Ilagiumagaluarpai. Aapparmili nukingersormani aamma malippaa. Malinniarlugu takuaa siunermini tummerarsuit portusoorsuit. Akamalik tamaani arpanniarluni isumaliorpoq: Taakkua qaqineq ajunnguassavakka. Siulersortinili isigalugu tummeqqat tikileramigit taassuma taava pissiissaarluni anigorpai tarrillunilu ungataannut. Akamalillu pississaarlunissaaq anigorujai. Qaqigami takulerpaa narsarsuaq qaamasuinnarsuaq tikillugu siulersortinilu tammaallugu. Aqqusinerli takugamiuk tamanna atorlugu ingerlalerpoq. Ingerlagami alakkarpai inuppassuit Tasersuup sinaani aaversuaq pilakkaat annoraarissorsuullutik. Taakkua Kamaliip takugamigit unilluni isiginnaalerpai isumaliulerporlu. Aaveq anginermik umiamut amiuguni naammagunnarasugalugu. Taama isumalioriarmat ilaata qiviarlugu saappaa: Aap, umiamut amiuguni naammaqqajaqaaq. Akamali taama tusarami tupigusungaarpoq. Oqarani isumaliornerinnani akineqarmat. Aappassaanik aamma isumaliorivoq. Tupermut ittaaguni naammassagaluarnerujoraa. Aamma ilaat qiviarluni oqarpoq: Aap, tupermut ittaaguni naammaqqajaqaaq. Akamali tupigusunnermik amiilaarsimaannarpoq. Annoraarissorsuillu takusani eqqarsaannilu akineqartoq naak oqarani. Takulerujaalu qangaammat usulissuaq toqutartik annoraarissorsuusoq tamakku ilagigaat. Taanna toqulermassuk ikilersuisut Akamalip ilagisimagamigit. Tassani uninngaannarnialeriartoq pavanngaannarsuaq nipersuaq naalagiaqqusisoq tusarpaa. Naalagiaqquseriallarmat taakkua inuppassuit pilakkaluartut Tasersuarmut assatik errortulerpaat tuaviornermik. Errortoreeriarlutik arpaliullutik aallarput soorlu avannamut kangimukanneq. Aallariarlutik Akamalik taakku ilaata assamminik usserarpaa maleqqullutik. Akamalik uninngaannariaraluarami usserarmani taamaattoq malilerpai. Naalagiaqqusinerullu suussusia paasisimanagu. Torlulisumillu takusaqarani tamaani malinniarlugit. Aqqusineq sivisoorsuaq atorlugu suli ingerlallutik takulerpaa siunermini qernertunnguaq avungarsuaq qavungarsuarlu isusissaanngitsoq. Siulliup tikillugu pissinnamiuk akuni nunamut tunngilertorpoq. Tullia aamma taamaalisoq. Kiisa Akamalik kiserngorpoq. Ilanilu aamma tarrisillugit taamaattoq aamma Akamali pissillarujoq. Tamaani Akamalip ilani angunngikkallaramigit pissiffiat tikilerlugu takulerpaa qunnersuaq ikertoorujussuaq arpannermillu uninneq ajulerluni. Inussasugalugu taamaattoq pisseqaa. Takutsiarpaalu innersuaq qunnersuup iluani ikumalaartoq kangerluluulu. Ilani malinniarlugit inuppassuit amerlasoorujussuit alakkarpai. Qinerami ilani malitani taakku ilisarigamigit ornikkaluarpai. Naalagiartitsisussalli inerterpaa uneqqullugu. Akamali inoqanngitsuatsaami uniinnarpoq. Tamaanga narsaannarsuarmut unikkami aatsaanngooq kanngunartoq misigilerpaa. Annaassisumik siuneqarani. Sunaaffa annaassisoq. Akamaligooq unitsitaavoq imaattoq pissutigalugu. Nalusuummat kristumiut ileqquat naalagiarnerluunniit nalummagit. Akamali immikkoortitaalluni kisimi tamaangaannaq unippoq. Takuaalu taassuma naalagiartitsisussap nerriviusarsuup sanianiittoq annorai pinnersorsuusut nerriviusarsuullu qaani takulerujai inuararpassuit avalliit angingajinnerullutik qiterlernut milliartortut. Silarsuaq ilaarlugu kaavittut imminnut malillutik. Nerriviusarsuullu qeqqani kuugaartoq immuk tungusunnitsorsuarlu. Taassumalu naalagiartitsisussap tussiutinnguit tigummiakkani mapperlugit atugassani taariarmagu inuppassuit tamarmik ujarlilerput. Taakkujutoortoq nerriviusarsuarmiut tussiutinnguanik naammagisaminnik peqaramik ujarleramik tamarmik nanimmassuk tussiut appippaat. Appimmat suli inunnit ingilorneqanngitsoq qulaaniit pavanngaannarsuaq nipillu ingillorpaa allatut erinaqarluni. Aamma allap aamma allatut erinaqarilluni. Taamalu amerlasoorujussuit nillermata silarsuaq tamarmi tusarfiujunnaarpoq tussiartut nipaannit. Akamali aatsaat silamik alianaatsumik takulerpoq tusarnalerlunilu. Isinilu qummut aarlortinneq sapilerlugit qaamasorsuaq sammigamiuk. Qaamasorsuarmilu pavaniittumi takugaa innersuaq angalasoq tarriffeqanngitsumut tarreqqalluni. Tussiartorsuit nipangermata sassarluni atualermat qulaaniittut nipangeraatik nipikilliimiinnarput. Nerriviusap qaaniittunnguit aamma nipanginngivipput. Tamarmik minninnguanut allaat tussiutinnguanik tigumiaqaramik. Annaassisoq atuartillugu oqaasii tamangajaasa toqqorterpai. Aamma ataatarpooq atuarmagu tusarujaa toqqorlugulu. Atuareermat tussiut kingulleq appippaat. Tamakkulu tussiartorpassuit atugaat Akamalip puiguinnginniaa. Soraarluni Akamali ornilerpaa. Tikilermani Akamali kanngusungaalerpoq qinngaqqunnermik. Aperaa taava: Aavermik ningeriaqqullutit qaaqqugakkit, taanna takuiuk? Aap, Akamali oqarpoq. Oqarporlu annaassisoq: Makitaqigavit silaqarnatillu qaaqquvagit arnamut piartortillutit. Nuliat savimmit uppataagut kaportarpiuk? Akamali misiarumagaluarpoq, misiarsinnaananilu siornagut takunngisaannakkami tusaamanngisamilu apeqqutaa naaggaarneq saperamiuk. Kanngusungaalerpoq isiniluunniit sanimut aalatinneq sapilerlugit. Aamma annaassisoq apersorujoq: Usulissuaq toqukkakku. Taama Akamalip anngigisani nassuiagaallutillu killissuutigisaalermata uulilerpoq. Nalusaqanngitsorsuaq isertorfiunngitsorsuarlu misigigamiuk. Taamalu misiarneq ajornarsilluni. Apersuutai naaggaarneq saperamigit angiinnaarai. Anguterpassuillu immikkoortut ilaat tikkuarlugu oqarpoq: Tassa usulissuaq, taanna toqukkit ilaa. Angerujoq aamma. Oqarujorlu: Takuatit tamassa immikkoortissimavakka. Katersorpakkalu toqutat toqutsisaannut usorsitsaatigiumaarakkit. Tamassalu takuatit anguterpassuit naak kuisimanngikkaluartut uannut assersuukkakkit toqutaallutik ikilersimasut uangattaaq toqutaagama ikilersimaqigujunga. Taakkualu uannik toqutsisut usornarsusersuara takuppassuk. Taakkuattaaq toqutsisaannut usorsitsaatigiumaarmigakkit. Annaassisoq taama oqarami Akamali aperaa: Aamma toqutsiumaarpit? Akamali oqarpoq: Naagga, toqutsinavianngilanga. Annaassisorlu oqarpoq: Kingorna toqutsillariarunak. Nuliallu savimmik kapissanngilat. Asaniarsinnarit inoqatinnut, ilungersorlutillu oqaatsikka upperiniakkit. Nunamiikkallarama inuiassuit mitaatsigaannga toqullungalu qisummi sannerusikkami. Talikkut isikkakkullu assakkut kikissanik kikiattorpaannga, isikkakkullu putoorlunga kingornagullu saneqqakkut qalugiusarsuarmik kapillunga. Massa ilungersorlunga ajoqersorniaraluarakkit ataatama peqqummanga assortuinermik toquppaannga. Taama oqarami aperaa taava: Illimmi upperinngilinga? Taava annorassi peerpaa assanalu saneqqilu nittarlugit. Akamalillu takuai suli aallu imerlu kuulaartut. Akamalillu ilisarai assaanit kikissat inaat. Aamma kamini piialermagit singerfiinit Akamalip isini ajulersikkaluarpai inngiasunnermik qillertorsuummata. Isikkanilu nittaramigit tassaaku aak imerlu kuulaartut soorlu aatsaat ikilersimasut. Oqarujorlu annaassisoq: Silarsuaq itillugu tamakkua mamitисsanngilakka uannut upperumanngitsut, nalinginnarlu innarluttumi inuusut uannillu naalagaaqqusinngitsut aserussaasullu, arnaaneqartut toqutsisullu, tillittut sallusullu, inoqamminnullu anniartitsisartut, innarlersiortitsisullu ilatik sallutigisarlugit. Allallu innarluttuliortorpassuit misigeqqullugit uanga annaassisuugama. Eqqartuussiartoruma nunamut taakkuninnga taamaaliortunut nittarumaarpakka. Suli ullumi taamaalisarnerpassuit anniartingaarpaannga. Suli ullumi matumani allaat kiffama qarnisigut inerteraluarpakka tamaasa uannit atsersimasut, tamaasa kuisimasut annaanniarlugit naallioqigama naleqanngitsorsuarmik. Nunami anaanaqarpunga, arnamillu inunngortunga ilittut timeqalerlunga aaqqilerlungalu. Kisianni nunami ataataqanngilanga maani qilammi ataataqarama. Ataataga takussagit aapanna. Akamaliip qiviaramiuk takuaa, massa inuutinngikkaluaraa innerinnaatillugu isigigamiuk. Oqarporlu Akamalik: Uanga tappanna innerutippara. Taama oqarmat annaassisup timini nittarpaa, uinngi nittarmagu Akamalip isini kuinnarpai inngianangaarmat. Oqarporlu annaassisoq: Timinnik nittaruk. Timivit isaannik takunngikkaluarit, tarnivilli isaanik timiga qimerlooruk. Akamalip nammineq uinngi takujumallugu takoqqullugulu nittarpaa. Akamalillu qimerlooqqippaa annaassisup timaa. Meqqerfiinut allaat. Aamma annaassisoq oqarpoq: Inuppassuit makkua isigaatsit, tamarmik tassa tarnigit, illillu tarniginnaavutit. Akamali imminut umeralaarami oqarpoq: Tamarmiuvunga ilaa. Annaassisoq oqarpoq: Salluvutit, tamarmiunngilatit. Uanga kisima tamarmiuvunga. Oqarujoq: Ataguli takussavat. Eqqartuussivissarsuara aapparalugu taava. Tassannga aallaruppaa kingumut uterluni allugarsui qunnersuaq tikippaa. Annaassisoq oqarpoq: Tassa eqqartuussivissara. Akamalip misilikkaluannginnamiuk siullermik aatsaat qimerluuleramiuk alakkarluni takulerpaa inussuaq innersuarlu iluani ikumasorsuaq qamittarlunilu. Annaassisup aperaa: Nuna tasanna toornaarsoqarpa? Aap, amerlaqaat tasamani takusaannarpaat. Ilaat nuersakkanik putoortunillu nasaqarput. Annaassisoq oqarpoq: Salloqaatit. Inussuaq qunnersuarmi tikkuarlugu oqarpoq: Tassa kisimi toornaarsuk. Allamik toornaarsoqanngilaq. Illit ilinniarumaguit uannullu upperumaguit qunnersuaq iniginagu tappava inissat. Aasarpat Nuummut aallarumaarputit piumasarnut ilinniariartorlutit Noorlernulluunniit Avannarlernulluunniit ilinniarumaarputit. Tassannga Akamali angerlarluni aallarpoq. Qunnersuarlu tamanna tikikkamiuk annaassisoq oqarfigaa: Ikaarneq ajorpara. Annaassisulli oqarfigaa: Uanga aapparitillutit ajussanngilatit. Taava Akamaliip ikaaramiuk nunamut aterluni takulerpaa timinnguani silaarulluni natermi saqisoq. Ilaasalu perleruisuugigaat tikikkamiuk timini maajugilerpaa. Soorlugooq illup silataani aataat quperlortut piuminaassusiat. Taamaattoq iserfigaa allamik piffissaqannginnami. Timini pulariaramiuk toqusutut ilivoq nukitannguerulluni. Taamaaleriaramilu tassagooq silattuutigaa itertutullu ililluni. Peqqissimingaalerporlu. Kingornalu nuliaminut asanningaalerluni. Nuummullu upernariarmat aallarluni kristumiunngorpoq. Nuummulli apuutsinnagu Noorliit qallunaartaat taamanigooq Hans Egedep ikiortigisai tusaamalerput sinnattortoq aggersoq unneraat. Tikiummat tammaaqquaat erniinnarlu qallunaartaasa majuaqquaat iniminnut. Akamaliip umianiluunniit suliarinngilaa. Isermat aperaat: Qilammut pigavit tussiutaat ilikkarpigit? Aap, Akamali angermat aamma erniinnaq atoqquaat. Appitaa taavaa. Tussiut atulermagu ilisaraat erinalik. Taama taavaa erinalik atormagu erniinnaq aallaqqujunnaarpaat. Tamarmik eqqorsimammata kuisilluni aatsaat Akamali uppilerpoq. Uppertutut, uppertut akornanni nuliaminullu asannittunngorluni.